Mejuah-juah, selamat pagi man banta kerina. Salam sehat. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, sepaksana kita ngorati kerna Kata Dibata, si jadi bahan PA Moria i bas minggu enda, nakan pertendinta. Sope sioge Pustaka Si Badia si jadi renungenta, mari radu ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Pujin kemulian man bandu saja, o Dibata kami, Dibata si erkuasa dari jaman ke jaman i bas kerina situasi, Kam hadir dingen mpegegehi kerina anak-anakndu. I bas paksa enda pe Tuhan, i bas ingan kami sekalak-sekalak nari, ngataken bujur kami i bas perkuah atendu si tetap inanami kami, ialoken kami ras isi jabu kami. Guna mpepaguhi pengarapen kami, e maka radu ras kami mindo perkuah ate Tuhan, kepentaren i bas Tuhan nari, KesahNdu si Badia guna ngajari kami, reh mbagesna ngantusi sura-sura Tuhan i bas kerina paksa-paksa geluh kami. Ajari kami kerina khususna kemahenNdu enda, guna nuriken kataNdu kebenaren dingen sura-suraNdu. Ioge kami pustakaNdu, radu ras kami erlajar i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. Amin. Sioge bahan PA Minggu tanggal 1 seh 7 Agustus, erpalasken Kitab Daniel, bindu 1 ayat 8 seh 16. Daniel, bindu 1 ayat 8 seh ayat 16 bagenda isuratken. Anak perana i bas istana Nebukadnesar. Enggo itetapken Daniel i bas ukurna maka la ia nggit ngelanggar aturen agamana aminna pe man bana isikapken pangan ras inemen lau anggur i bas istana. E maka ipindona penampat man Aspenas. Janah bekas jujuren Dibata melias ras mesayang kal Aspenas man Daniel. Tapi amin bage pe erkiteken mbiar Aspenas kempak raja, ikatakenna man Daniel nina, "Enggo itetapken raja kai si man pangan ras inemenndu. Janah adi la pagi mbestang dagingndu bagi anak perana si deban, tentu ibunuh raja aku erkiteken kam." E maka ijumpai Daniel penjaga si enggo isuruh Aspenas ngurus Daniel ras temanna si telu kalak nari. Nina Daniel man penjaga e, "Pepayolah kami i bas 10 wari enda. Bereken gulen-gulen saja pangan kami dingen lau saja inemen kami. Kenca bage pepayo apai si mbestangna kami ntah anak perana si man pangan si isikapken i bas istana. Jenari bahanlah keputusenndu rikutken pengidahndu kerna kami." Nggit ia ngaloken permindon dani kalak ndai, gelah icubakenna i bas 10 wari. Kenca enggo seh si 10 wari ndai, teridah maka ulin rupana dingen mbestangen dagingna asangken kerina kalak si man pangan raja ndai. E maka, mulai i bas paksa e nari ibere penjaga ndai ia terus man gule-gulen saja. Pangan raja ras lau anggur lanai ibereken man bana. Seh i jenda kata enda, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, turi-turin Daniel ringan i bas istana Nebukadnesar kenca kalak Juda italuken, ibaba, ibuang ku Babel. Daniel generasi muda kalak Juda. Ia terpilih ras telu kalak nari temanna. Sebab kenca seh i pembuangen, sada si lakoken Raja Nebukadnesar emkap memilah anak-anak kesusuren i bas kesusuren raja ras kalak bayak, artinya orang-orang istimewa menurutna. Ipilih i bas si kelompok e, si mejilena rupana, si pentar, mbages pemetehna, pedas nangkap pelajaren, janah la sitik pe man pandangen i bas kulana. Artinya tampilan luarnya sungguh luar biasa. Ya. E maka ipersiapken ia untuk menjadi pegawai ke depannya. Karena walau bagaimanapun, i bas kesusuren sada bangsa pasti ada orang-orang yang cerdas, orang-orang yang terampil, si banci ipake bangsa enda guna pemimpin orang-orang yang luar biasa. Em si ipilihi Nebukadnesar kalak Babil, yang terbaik dari kalak Judah. Enggo idat, bas ogenta ayat 8 seh ayat 16, enggo idat Daniel ras telu kalak nari temanna. Ada persoalan nandangi Daniel, dia siap untuk melakukan enda, dan dia yakin bisa lebih dibandingkan anak-anak perana, anak-anak si nguda i bas suku, ntah pe kesusuren kalak Babil. Tapi i bas e lit si teralokenna, terikutina, lit si lang. Kai si la terikutina? Daniel dan teman-temannya sangat memegang teguh aturan, nilai-nilai, tradisi, suku, budayanya, termasuk agamana. Pangan si isikapken i bas istana raja nari, enda pangan si iakapna lanai mehuli, sebab enggo isikapken rikutken ritual ritus ntah pe menurut kebiasaan bangsa si deban, si jauh bertentangen ras kegeluhen ntah pe aturen nilai agama kalak Judah. E maka pang Daniel. La ia terpengaruh i bas fasilitas si ialokenna dibandingken dengan orang-orang sebangsanya. Ya, la ipengaruhi fasilitas e, makanan enak, baik sehat menurut tradisi pada waktu se i Babel, fasilitas si luar biasa, la ia terpengaruh. Dia tetap memegang teguh nilai-nilai ajaran agama dan kebiasaan di tengah-tengah bangsana. E maka pang ia ngatakenca man Aspenas, pemimpin si ngaturken kegeluhen kalak si pendidiken i bas paksa se, katakenna, iturikenna. Teraloken Aspenas, Tapi lit kekhawatirenna dikune standar kriteria si enggo iarapken dengan kehidupan khusus pengaturen ras si debanna i bas pendidikenna, termasuk untuk mempehuli daging kulana la kar seh target kuga nge. Ijamin si Daniel ikatakenna man pengurus pada waktu se bereken kesempatan, waktu 10 hari. Kalolah la tersehi target, oke, kami siap mengikuti aturan Anda. Tapi kalau tersehi, biarkan kami mengatur makanan yang kami minta, menu yang kami harapkan. Bagem kira-kira si ituriken Daniel. Dan akhirnya, dengan 10 hari itu tersehi me kai. La lit dalan, Aspenas termasuk penjaga si ngaturken kegeluhen khusus Daniel ras teman-temanna menolak sura-sura e. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, senina-senina Moria i ja pe, Enda me salah sada situasi perubahan yang terjadi dalam kehidupan bermasyarakat. Perubahan kekalahen Juda ibaba ku Babel di bawah pemerintahan Nebukadnesar e mengubah La ngenca tempat, situasi, bertemu dengan aturan dan orang-orang yang mengatur dia, la e ngenca kapan, di mana, bertemu dengan siapa, dan bagaimana menghadapi dan menjalani kehidupannya. Perubahan yang signifikan, tidak mudah. La ngenca berubah soal budaya kebiasaan, tapi nilai-nilai dan aturan-aturan kebiasaan-kebiasaan. Tapi la terhisap Daniel dan teman-temannya ku bas situasi budaya yang ditawarkan pada waktu itu. La ia mabuk erkiteken fasilitas baru yang dia terima dibandingkan orang-orang lain yang hidup di bawah tawanan sebagai tawanan di pembuangan, dia mendapat fasilitas yang lebih. Tapi la ia mabuk erkiteken situasi e, dia tetap sadar siapa dirinya, nilai-nilai apa yang dia harus tetap pegang, kai si harus mempengaruhi hidupnya, Em si teguh, paguh i gelem Daniel dengan teman-temannya. Bahan PA-nta minggu enda alu tema, paguh i bas pengajaren agama. Idah Daniel paguh ngelakoken pengajaren agama i bas situasi la mendukung. Ya, kalau situasi normal, biasa-biasa saja, siapa yang tidak bisa hidup dengan normal? Tapi dalam situasi yang tidak normal, la biasa, bagaimana kita mempertahankan nilai-nilai pengajaren yang seharusna si gelem, la terhisap, la terpengaruh, la mabuk ninta ndai? Gelah Moria mewariskan ketedehen ate nandangi GBKP. Rikutken si enda, enda ibabai kita ku bas konteks kegeluhenta setahun kedua tahun terakhir enda. Melala perubahan, beradaptasi dengan situasi yang baru. Beradaptasi ningen enda labo ertina harus berubah segala total kebiasaan-kebiasaan hidupta. I bas perubahan-perubahan e ada nilai-nilai yang harus tetap kita pertahankan. Kai si berubah? Dengan pandemi covid-19 enda melala sosial, budaya, pendidikan, melala perubahan. Dalam lingkungan pendidikan, anak-anak daring dari rumah. Dalam situasi perekonomian, melala perubahan si sedekah enda dalam bentuk, ku bas relasi sosialta kita bertatap muka, ber-say hello, bercipika-cipiki, mbelin i je kiniersadanta, tapi enda berubah, dibatasi. Banci sedekah enda, kebiasaan cuci tangan, ya, hanya untuk waktu-waktu tertentu, tapi ini harus selalu. La biasa kita make masker, tapi enda iajuk kita dengan make masker. Mungkin agak sesak siakap bernapas, tapi harus sipake. Enda salah sada perubahan dalam hidup kita, si untuk menunjang kesehatenta, menghindari kita, menjaga kita, melindungi kita dari banyak virus. La ngenca i bas sosial kemasyarakatan, budaya, pendidikan, ekonomi, tapi di bidang keagamaan pe. Kerina situasi enda mempengaruh ku bas pelaksanaan keagamaan. Tangtang-tangtang nai covid enda reh, pandemi enda menyebar, merebak, rumah-rumah ibadah ditutup. Kita beribadah di rumah, kembali ke dalam keluarga. Langa pentar kita menghadapi situasi e pada waktu si e, masih gagap kita. Tapi lambat laun, lambat laun, enggo semakin biasa. Enggo ka biasa kita beribadah dengan aturen ntah pe kebiasaan si enggo isehken. Tapi perpudi enda, sebulan terakhir enda mulai ka PPKM. Ibadah-ibadah kembali dari rumah. Kembali online. Si enggo lit fasilitas lit bas kita, kita beribadah dengan media, apakah dengan online, apakah dengan TV dan lain sebagainya. Si langa lengkap fasilitasnya mungkin dengan pembagian kertas ras si deban-si debanna. I bas situasi perubahan si bagenda rupana, ipersingeti kita arah bahan PA enda. La ngenca dirinta selaku Moria, tapi isi jabunta, anak-anakta, rikutken pengalaman Daniel enda. La kita terhisap dengan situasi enda. Ya, ketika kita beribadah dengan menggunakan media online, melala kal pilihan-pilihan, peluang-peluang yang membuat kita ke sana kemari. Sada si ipersingeti kita arah renungen kita enda emkap. Banci saja ibadahta lanai full. Tungkir channel si enda kentisik, tungkir ka channel si enda. Ah, la si kurang menarik khotbahnya, kita cari mana yang menarik. Dari channel ke channel yang lain, dari web satu ke yang lainnya. Dari siaran langsung gereja si enda ke siaran langsung gereja yang lainnya. Melala pilihan. Melala pilihan diperhadapkan kepada kita. Sama seperti Daniel, diperhadapkan apapun ada di hadapan mereka, tapi mereka fokus, paguh ke bas sada nilai-nilai yang sudah tertanam dalam hatinya, tertanam dalam hati dan pikirannya. Emkap aturen nilai-nilai agamanya tidak berubah, walaupun situasi berubah, walaupun tawaran berbagai macam. Enda pe mbabai kita. Ya, untuk teman-teman, moria-moria, keluarga-keluarga, perpulungen untuk daerah-daerah tertentu dengan ibadah melalui online, sada ipersingeti kita bagaimana kita masih tetap setia dengan GBKP. Pengajaren, nilai-nilai pengajaren GBKP. Ya, pasti, pengajaren-pengajaren kekristenan pun berbeda i bas tiap-tiap gereja. La ngenca teridah arah pengajaren, termasuk juga pengajaren e arah khotbah-khotbah yang kita tangkap dan lain sebagainya. Em si seh man banta. Jadi, ketika banyak pilihan di hadapan kita, desken pangan ndai, tetaplah pilih pangan, makanan yang berguna untuk tubuh kita, bukan hanya enak untuk di lidah kita. Termasuk dengan pengajaren, renungan-renungan yang kita terima. Tidak hanya yang enak di telinga kita, kita dengar, kita pahami, tapi juga yang sehat menurut ajaran-ajaran yang ada di dalam gereja kita. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i bas situasi enda, tuhu-tuhu pergumulen-pergumulen gerejanta la ngenca terjeng. Bagaimana pengajaren ini terinternalisasi i bas ngawan perpulungen. Sebab banci saja ketedehen ate la ngenca ketedehen ate nandangi pengajaren GBKP, tapi ketedehen ate beribadah. Bas PJJ, bas PA-PA-nta, bas kebaktian minggunta. Ya, ini tantangan dan pergumulan yang sangat besar nandangi kalak si erkiniteken. Walau pe sebenarnya peluang itu semakin banyak, karena di mana saja, kapan saja, waktu kita bisa kita pakai untuk memuji Tuhan. Asallah kita tetap paguh dengan kesetiaan kita nandangi ibadah-ibadahta, nandangi Dibata, nandangi pengajaren-pengajaren gerejanta. Ya, Daniel mengenal dirinya siapa. Dia orang Juda dengan iman yang bagaimana. Kita sebagai orang GBKP, orang percaya kepada Yesus Kristus, orang Kristen, kita mengenal diri kita sebagai orang Kristen, tetap beribadah dengan aturan-aturan, kebiasaan-kebiasaan si enggo lit si dekah enda. Mari kita kenal diri kita, siapa kita, dan harus kita pegang teguh, paguh kita i bas pengajaren e. Seh la ngenca man banta, uga kita ngajuk isi jabunta, anak-anakta, supaya tidak hanya setia dengan apa yang mereka menurut enak dengar, yang berhaha hihi, yang mereka menyenangkan hati dan pikiran mereka saja, tapi tetap kita jaga nilai-nilai kebenaran itu, termasuk pengajaren i tengah-tengah GBKP-nta. Sebab bagi kita ingawanken i bas GBKP enda kita ngawan, i bas GBKP enda si pertanggungjawabken iman kita kepada Tuhan dengan pengajaren-pengajarennya, dan i je me kita ertanggung jawab guna membangun gereja, gereja yang hidup, emkap geluhta enda, kulanta enda. Mari tetap setia kepada Tuhan Yesus Kristus dalam ibadah-ibadah kita. Paguh i bas pengajaren gerejanta. Selamat er-PA, Dibata si masu-masu kerina kita, si nambah-nambahi pengangkanta kerna PA-nta minggu enda. Tidak terhisap dengan situasi si genduari enda, si menawarkan memang kemudahan dan lain sebagainya, tapi tidak membuat kita hanyut dalam situasi. Tetap paguh dengan iman percaya kita dan gereja kita. Ertoto kita, bujur Tuhan, gendek kataNdu, tapi tek kami KesahNdu si Badia, mpajari kami, mpepaguhi pengangkan kami alu bage, i bas ndalani wari-wari kegeluhen enda, amin i bas situasi si genduari enda, i bas pandemi enda, paguh kami tetap ngikutken Kam bas pengajaren-pengajaren si lit. Alu bage, malem ate kami tetap ngikutken Tuhan, paguh kami i bas ndalani geluh kami, sebab Tuhan penampat kami. Terpuji Kam genduari seh rasa lalap, o Tuhan Dibata. Amin. Selamat er-PA, Dibata si masu-masu kita. Salam sehat. Bujur.